Milly ou la terre natale. Pourquoi le prononcer ce nom de la patrie? Dans son brillant exil, mon cœur en a frémi. Il résonne de loin dans mon âme attendrie, comme les pas connus ou la voix d'un ami. Montagne que voilait le brouillard de l'automne, vallon que tapissait le givre du matin, saule dont les mondeurs effeuillaient la couronne, vieille tour que le soir dorait dans le lointain. Méor noirci par les ans, côteux, sentiers rapides, fontaine où les pasteurs accroupis tour à tour attendaient goutte à goutte une eau rare et limpide, et, leur urne à la main, s'entretenaient du jour. Chaumière où du foyer étincelait la flamme, toi que le pèlerin aimait avoir fumé, objets inanimés, avez-vous donc une âme qui s'attache à notre âme et la force d'aimer? J'ai vu des cieux d'azur où la nuit est sans voile, dorée jusqu'au matin sous les pieds des étoiles, arrondir sur mon front dans leur arc infini, leur dôme de cristal qu'aucun vent n'a terni. J'ai vu des monts voilés de citron et d'olive, réfléchir dans les eaux leurs ombres fugitives, et dans leurs frais vallons, au souffle du zéphyr, percer sur l'épis mûr le cep prêt à mûrir. Sur des bords où les mers ont à peine un murmure, j'ai vu des flots brillants l'onduleuse ceinture, pressés et relâchés dans l'azur de ses plis, de leur cape denteler les contours assouplis, s'étendre dans le golfe en nappe de lumière, blanchir l'écueil fumant de gerbes de poussière, porter dans le lointain d'un occident vermeil des îles qui semblaient le lit d'or du soleil. Eux, s'ouvrant devant moi sans rideau, sans limite, me montrer l'infini que le mystère habite. J'ai vu ces fiers sommets, pyramides déserts, où l'été repliait le manteau des hivers, jusqu'au sein des vallons descendant par étages, entrecouper leurs flancs de hameaux et d'ombrages, de pics et de rochers cissés et hérissés, en pente de gazon, plus loin fuir et glisser, lancer un arc fumant avec un bruit de foudre, leurs torrents en écume et leurs fleuves en poudre. Sur leurs flancs éclairés, obscurcis tour à tour, former des vagues d'ombre et des îles de jour, creuser de frais vallons que la pensée adore, remonter, redescendre et remonter encore, puis des derniers degrés de leur vaste rempart, à travers les sapins et les chênes épars, dans le miroir des lacs qui dorment sous leur ombre, jeter leur reflet vert ou leur image sombre. Et sur le tiède azur de ces limpides eaux, faire onduler leurs neiges et flotter leurs coteaux. J'ai visité ces bords et ce divin asile qu'a choisi pour dormir l'ombre du doux Virgile. Ces chants que la Sibylle à ses yeux déroula, écume et l'Élysée, et mon cœur n'est pas là. Mais il est sur la terre une montagne aride, qui n'apporte en ses flancs ni bois ni flots limpides, dont par l'effort des enjambes le sommet miné, et sous son propre poids jour par jour incliné, dépouillé de son sol fuyant dans les ravines, garde à peine un buis sec qui montre ses racines, et se couvre partout de rocs prêts à crouler, que sous son pied léger, le chevreau fait rouler. Ces débris par leur chute ont formé d'âge en âge un coteau qui décroît, d'étage en étage, porte, à l'abri des murs dont ils sont étayés, quelques avares chants de nos sueurs payées, quelques cèpes dans les bras, cherchant en vain l'érable, serpentent sur la terre ou rampent sur le sable, quelques buissons de ronces, où l'enfant des hameaux cueille un fruit oublié qu'il dispute aux oiseaux, où la maigre brebis des chaumières voisines route en laissant sa laine en tribu aux épines. Lieu que ni le doux bruit des eaux pendant l'été, ni le frémissement du feuillage agité, ni l'hymne aérien du rossignol qui veille, n'en rappelle au cœur, n'en chante pour l'oreille,
mais que, sous les rayons d'un ciel toujours d'airain, la cigale assourdie de son cri souterrain. Il est dans ces déserts un toit rustique et sombre, que la montagne seule abrite de son ombre, et dont les murs, battus par la pluie et les vents, portent l'orage écrit sous la mousse des ans. Sur le seuil désunis de 3 marches de pierre, le hasard a planté les racines d'un lierre, qui, redoublant 100 fois ses nœuds entrelacés, cache le front du temps sous ses bras élancés, et, recourbant en arc sa volute rustique, fait le seul ornement du champêtre portique. Un jardin qui descend au revers d'un coteau, présente au couchant son sable altéré d'eau. La pierre sans ciment, que l'hiver a noirci, emborne tristement l'enceinte rétrécie. La terre, que la bêche ouvre à chaque saison, y montre à nu son sein, sans ombre et sans gazon. Ni tapis émaillé, ni cintre de verdure, ni ruisseau sous des bois, ni fraîcheur, ni murmure. Seulement 7 tilleuls par le soc oublié, protégeant un peu d'herbe étendue à leurs pieds, y versent dans l'automne une ombre tiède et rare, tout en plus douce au front, sous un ciel plus avare. Arbre dans le sommeil des songes si beaux, dans mon heureuse enfance habitaient les rameaux, le champêtre enclos qui soupire après l'onde, un puits dans le rocher cache son eau profonde, où le vieillard qui puise, après de longs efforts, dépose en gémissant son urne sur les bords. Une ère où le fléau sur l'argile étendue, bague où cadencée la gerbe répandue, où la blanche colombe et l'humble passereau se disputent les pieds qu'oublient à leur atout. Et sur la terre épars des instruments rustiques, des jougs rompus, des chars dormant sous les portiques, des essieux dont l'ornière a brisé les rayons, et des socs émoussés qu'ont usé les sillons. Rien n'y console l'œil de sa prison stérile, ni les dômes dorés d'une superbe ville, ni le chemin poudreux, ni le fleuve lointain, ni les toits blanchissants aux clartés du matin. Seulement, répandus de distance en distance, les sauvages abris qu'habite l'indigence, le long des 3 sentiers en désordre semés, montrent leurs toits de chaume et leurs murs enfumés. Où le vieillard, assis au seuil de sa demeure, dans son berceau de jonc endort l'enfant qui pleure. Enfin un sol sans ombre et des cieux sans couleur, et des vallons sans ondes, et c'est là qu'est mon cœur. Ce sont là les séjours, les sites, les rivages, dont mon âme attendrie évoque les images, et dont pendant les nuits mes songes les plus beaux, pour enchanter mes yeux, composent leur tableau. Là, à chaque heure du jour, chaque aspect des montagnes, chaque son qui le soir s'élève des campagnes, chaque mois qui revient, comme un pas des saisons, reverdir ou faner les bois ou les gazons, la lune qui décroît ou s'arrondit dans l'ombre, l'étoile qui gravit sur la colline sombre, les troupeaux des hauts lieux chassés par les frimas, des coteaux aux vallons descendant pas à pas, le vent, l'épine en fleurs, l'herbe verte ou flétrie, le soc dans le sillon, l'onde dans la prairie, tout m'y parle une langue aux intimes accents, dont les mots, entendus dans l'âme et dans les sens, sont les bruits des parfums, des foudres, des orages, des rochers, des torrents, de ces douces images, et ces vieux souvenirs dormant au fond de nous, qu'un site nous conserve et qu'il nous rend plus doux. Là, mon cœur en tout lieu se retrouve lui-même, tout s'y souvient de moi, tout m'y connaît, tout m'aime. Mon œil trouve un ami dans tout cet horizon, chaque arbre son histoire et chaque pierre son nom. Qu'importe que ce nom, comme Éthèbes ou Palmyre, ne nous rappelle pas les fastes d'un empire. Le sang humain versé pour le choix des tyrans
ou ces fléaux de Dieu que l'homme appelle grand. Ceci, toute la pensée a rattaché sa trame. C'est lui encore tout plein des fastes de notre âme, sont aussi grands pour nous que ces champs du destin, où naquit, où tomba quelque empire incertain. Rien n'est vil, rien n'est grand, l'âme en est la mesure. Un cœur palpite au nom de quelque humble masure, et sous les monuments des héros et des dieux, le pasteur passe et siffle en détournant les yeux. Voilà le banc rustique où s'asseyait mon père, la salle où résonnait sa voix mâle et sévère, quand les pasteurs assis sur leur socle renversé lui comptaient les sillons par chaque heure tracée, ou qu'encore palpitant des scènes de sa gloire, de l'échafaud des rois, il nous disait l'histoire, et, plein du grand combat qu'il avait combattu, en racontant sa vie enseignait la vertu. Voilà la place vide où ma mère à toute heure, au plus léger soupir sortait de sa demeure, et, nous faisant porter ou la laine ou le pain, vêtissait l'indigence ou nourrissait la faim. Voilà les toits de chaume où sa main attentive versait sur la blessure ou le miel ou l'olive, ouvrait près du chevet des vieillards expirants, ce livre l'espérance est permise aux mourants, cueillait leurs soupirs sur leur bouche oppressée, faisait tourner vers Dieu leurs dernières pensées, et tenant par la main les plus jeunes de nous, la veuve à l'enfant qui tombait à genoux, disait, en essuyant les pleurs de leurs paupières, « Je vous donne un peu d'or, rendez-leur vos prières. » Voilà le seuil, à l'ombre, où son pied nous berçait, la branche du figuier que sa main abaissait. Voici les 3 sentiers où, quand les reins sonores, dans le temple lointain vibrait avec l'aurore, nous montions sur sa trace à l'autel du Seigneur, offrir 2 purs encens, innocence et bonheur. C'est ici que sa voix pieuse et solennelle nous expliquait un Dieu que nous sentions en elle, et nous montrant l'épi dans son germe enfermé, la grappe distillant son breuvage embaumé, la génisse sans lait pur changeant le sucre des plantes, le rocher qui s'entr'ouvre aux sources ruisselantes, la laine des brebis dérobée aux rameaux, servant à tapisser les doux nids des oiseaux, et le soleil exact à ses 12 demeures, partageant au climat les saisons et les heures, et ces astres des nuits que Dieu seul peut compter, monde de la pensée ose à peine monter, nous enseignait la foi par la reconnaissance, et faisait admirer à notre simple enfance comment l'astre et l'insecte invisible à nos yeux avaient, ainsi que nous, leur père dans les cieux. Ces bruyères, ces champs, ces vignes, ces prairies ont tous leurs souvenirs et leurs ombres chéries. Là, mes sœurs folâtraient, et le vent dans leurs jeux les suivait en jouant avec leurs blonds cheveux. Là, guidant les bergers au sommet des collines, j'allumais des bûchers de bois mort et d'épines, et mes yeux, suspendus aux flammes du foyer, passaient heure après heure à les voir ondoyer. Là, contre la fureur de l'aquilon rapide, le saule caverneux nous prêtait son tronc vide, et j'écoutais siffler dans son feuillage mort des brises dont mon âme a retenu l'accord. Voilà le peuplier qui, penché sur l'abîme, dans la saison des nids nous berçait sur sa cime, ruisseau dans les prés dont les dormantes eaux submergeaient lentement nos barques de roseaux. Le chêne, le rocher, le moulin monotone, et le mur au soleil, où dans les jours d'automne, je venais sur la pierre, assis près des vieillards, suivre le jour qui meurt de mes derniers regards. Tout est encore debout, tout renaît à sa place, de nos pas sur le sable on suit encore la trace. Rien ne manque à ces lieux qu'un cœur pour en jouir, mais, hélas, l'heure baisse et va s'évanouir. La vie est dispersée comme l'épi sur l'air, loin du champ paternel les enfants et la mère. Et ce foyer chéri ressemble au nid désert, où l'hirondelle a fui pendant de longs hivers.
Déjà l'herbe qui croît sur les dalles antiques efface autour des murs les sentiers domestiques. Et la lierre, flottant comme un manteau de deuil, couvre à demi la porte et rampe sur le seuil. Bientôt peut-être, écarte, ô mon Dieu, ce présage. Bientôt un étranger, inconnu du village, viendra, l'or à la main, s'emparer de ces lieux qu'habite encore pour nous l'ombre de nos aïeux, et d'où nos souvenirs des berceaux et des tombes s'enfuiront à sa voix, comme un nid de colombes, dont la hache a fauché l'arbre dans les forêts, et qui ne savent plus où se poser après. Ne permets pas, Seigneur, ce deuil et cet outrage. Ne souffre pas, mon Dieu, que notre humble héritage passe de main en main troqué contre un vil prix, contre le toit du vice ou le champ des proscrits. Qu'un avis d'étranger vienne d'un pied superbe, fouler l'humble sillon de nos berceaux sur l'herbe, dépouiller l'orphelin, grossir, compter son or, au lieu où l'indigence avait seul un trésor, et blasphémer ton nom sous ces mêmes portiques où ma mère à nos voix enseignait tes cantiques. Ah, que plutôt 100 fois, aux vents abandonnés, le toit pendant lambeaux sur le mur incliné, que les fleurs du tombeau, les mauves, les épines, sur les parvis brisés germent dans les ruines, que le lézard dormant se réchauffe au soleil, que Philomèle y chante aux heures du sommeil, que l'humble passereau, les colombes fidèles, qui rassemblent en paix leurs petits sous leurs ailes, et que l'oiseau du ciel vienne bâtir son nid, au lieu où l'innocence eut autrefois son lit. Ah, si le nombre écrit sous l'œil des destinées, jusqu'aux cheveux blanchis prolonge mes années, puissé-je, heureux vieillard, y voir baisser mes jours, parmi ces monuments de mes simples amours. Et quand ces toits bénis, ces tristes décombres, ne seront plus pour moi peuplés que par des ombres, et retrouver au moins dans les noms, dans les lieux, tant d'êtres adorés disparus de mes yeux. Et vous, qui survivrez à ma cendre glacée, si vous voulez charmer ma dernière pensée, un jour, élevez-moi. Non, ne m'élevez rien. Mais près des lieux où dort l'espoir du chrétien, creusez-moi dans ces champs la couche que j'envie, et ce dernier sillon où germe une autre vie. Étendez sur ma tête un lit d'herbe des champs, que l'agneau du hameau broute encore au printemps, où l'oiseau, dans mes sœurs ont peuplé ses asiles, viennent aimer et chanter durant mes nuits tranquilles. Là, pour marquer la place où vous m'allez coucher, roulez de la montagne un fragment de rocher, que nul ciseau, surtout, ne le taille n'efface, la mousse des vieux jours qui brunit sa surface, et d'hiver en hiver incrusté à ses flancs, donnant l'être vivante une date à 16 ans. Point de siècle ou de nom sur cette agreste page, devant l'éternité tout siècle est du même âge, et celui dont la voix réveille le trépas, au défaut d'un vain nom, ne nous oubliera pas. Là, sous des cieux connus, sous les collines sombres, qui couvrirent jadis mon berceau de leurs ombres, plus près du sol natal, de l'air et du soleil, un sommeil plus léger, j'attendrai le réveil. Là, ma cendre, mêlée à la terre qui m'aime, retrouvera la vie avec mon esprit même, verdira dans les prés, fleurira dans les fleurs, boira des nuits d'été les parfums et les pleurs. Et quand du jour sans soir la première étincelle viendra m'y réveiller pour l'aurore éternelle, en ouvrant mes regards je reverrai des lieux adorés de mon cœur et connus de mes yeux, les pierres du hameau, le clocher, la montagne, le lit sec du torrent et l'aride campagne. Et, rassemblant de l'œil tous les êtres chéris, dont l'ombre près de moi dormait sous ces débris, avec des sœurs, un père et l'âme d'une mère, ne laissant plus de cendres en dépôt à la terre, comme le passager qui des vagues descend, jette encore au navire un œil reconnaissant. Nos voix diront ensemble à ces lieux pleins de charme, l'adieu,
le seul adieu qui n'aura point de larmes.